Article 244A Constitution along jitu ketok dak kedo, halabangso alamthe ilitum aphan nangpanongpi kedamtang aningkan 1969 aningkan si ilitum aphan pi panonglo. Lasi halabangso kapanong a Constitution abangke ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan hemprek mate autonomous state ki-un pu labangso ajakong Constitution along tokpondet, halabangso ketokpondet pen ajoksi pini nelitum hemprek kachehang thumiji pu abangsi nelitum puthot labangso asong parjapponlo. Lapen labangso asong parjappondet pen pini nelitum Article 6 anbak si dolang. Lasi nelitum same chinilo, lapen nelitum same isi a responsibility dolo, je ilitum Karbi arecho aphan chepatidam asonte mesenji, lapen alangliphan ahirjume chohangdam asonte mesenji pu labangso matha apotsi nelitum pini dak nanghumrilo. Nangtum aphan choro parpiklo, recho alangliphan same, athe labangso nelitum APHLC keseng ahut same, recho amethang same dak nelitum along nangchetongdun, ahirjume nangpidun, lapen kadokave aphan, Karbi Anglong, Karbi arat, Karbi akhei, longri longpar aphan same, alangli nelitum along anvangsi nelitum aphan ahirjume nangpidunlo. Lasi choro parpiklo, lasi pini same nelitum kachesong amo along nelitum methang jakong horang ave, lapen nelitum kethek kere ave, nelitum gyan buddhi lahei ave apotsi nelitum dak recho dokok apotsi recho pen same sonsuri abidi suri kelongponji aphan, lapen alangli ahin pen ahirjume kelongponji aphan vangsi pini nelitum dak forum ahin pen ba APHLC ahin pen same nelitum pini dak nangkahumrilo. Nelitum labangso asong kecheng ahut pen amatsi chevangsi alangliphan same chepachini, alangliphan same hirjume chohangpon nangji apotlo. Bonsame nelitum asai angdeng kedo pen ajoksi nelitum alangli along an ba nangtum along an nelitum nangli thekthedetlo ba Hills District lo. Lapensi Karbi Anglong pu nelitum aphan ako nanglarponlo. Lasi labangso adim kisuman ilitum alongri kacharaikomji aphan mate political ale kacho-enji aphan emethang alongri kachejorji akam keklem ta do. Lasi nelitum sorkar pen sitame chingvai-iklo labangso aphuthak. Lapen particularly hala Nagaland adui ahoi na hala J.I. Kathar pu atum abang hadak meeting padodamlo. Amat hala inut a-Naga abang kaningje. Dak abangke Karbi land pusi ningjeponlo Naga abang. Amatsi J.I. Kathar abang lardun tha, Karbi land buli nokobo, tribal land buli kokpo. Amatsi halaso pen ajok pini arni kisuman atum abangke dak Karbi Anglong ilitum district longlok pen ka-recognize ne a-tribal atum. Ka-recognize ne a-tribal atum ta non abangke longle patta nangkehangdun. Longle nangkehangdun. Jo nelitum ta tribal ke, pu amen pen. Setame Karbi Anglong Autonomous Council government lapen dak ilitum aphan district nangkipi kecheng pen tame halahei hui ajati atum aphan abangke tribal atum aphan ke recognize ponpe. Apotsi dak nanglitum Ronghang Rongbong Rong Arak Recho akehai aphan setame nelitum choningriponlo je laso aphuthak abang ingsai nangji ma pu. Athe lake non Naga atum angbong Naga atum ke a-tribe do. Setame Karbi Anglong along komat a-Naga aphansi dak Naga ta tribal pu ke dak recognize ma pote Rengma atum aphan chot. Rengma Naga aphan chot.